Stannu arrivannu. Ne movemu o no? Amunì. Scimunita, accussì fa scantari i cavaddi. Megghiu ca s'abituanu. Amunì, Gennà, ni viremu alle rovine. Chi fa, ti scanti a jirici ô funnu? Forza, fammi a vidiri. Prima ni nni jemu di ccà, megghiu è. Tinu, mi sta troppu di 'ncoddu. Chi voli di vuatri? Vidiri su fazzu qualchi cosa di sbagghiatu e mittirimi nni guai cu me patri. E c'è bisognu ca si pigghia pena cu vuatri quannu i guai ca cummina Cesare bastanu e assuvierchianu? Cesare ci runa a chi fari, certu. Però a Tino ci piace andare a raccontare cose a me patri. N'havi una pi tutti. Ma picchì vostru patri ci teni accussì assai a sta gita cu u figghiu dû baruni? Pi so progetti. Vuole ca mi maritu cu Gennaro. Sempri ca u baruni si cunvinci a prendersi per nuora a figghia dô gabellotto. Vuatri e Gennaro? Ma... Un incubo. A fine dâ me vita. No, un vi ponnu custrinciri. U pò fari e finisce che lo fa. È quello che ha vuluto sempre pi mia. E chi vuliti vuatri un cunta? Il problema è ca mai mu dumannò.